Мах стӕм Думты. Куыд дзӕбӕх уӕлдӕф у, уый уӕхӕдӕг дӕр зонут, кӕд дзы уыдыстут, уӕд. Фӕлӕ мах ӕндӕр хабар тыххӕй ӕрбацыдыстӕм. Нӕ къухтӕ нӕ бахъӕудзӕн саумӕр бавдулын. Фӕлӕ нӕлгоймаг, уӕлдайдӕр та кусӕг лӕг чъизийӕ нӕ тӕрсы. Ӕмӕ уӕдӕ бацӕуӕм уазӕгуаты. Бавзарӕм нӕхи. Трофин, дӕ райсом хорз. Хуыцауы уазӕг у мӕ гас у мӕ дын Хуыцаумӕ бӕрцы раарфӕ кӕнӕд. Мидӕмӕ уазӕг, мидӕмӕ. Ахизут. Дӕ картофы хъуыддаг куыд у? Ауыстон растӕнгуызӕуон раст нӕ. Афтӕ бакусын, афтӕ. Ӕмӕ не рзадис, цӕмӕй уый дӕр ын зӕгъдзӕн, уымӕн рӕстӕг чи уыди, бынтон хус уыди. Бӕстӕ чи сты, уыдон басыгъд, мӕнӕ уынут уӕхӕдӕг уӕртӕ, куыд сбур и. Уынын ӕй, уынын ӕй. Нырма чысыл куы уыдтӕн, нӕ, уӕд-иу мын мӕ фыдыфыд ахӕм худӕг, худӕджы хабар радзырдта, зӕгъгӕ, ма, дам, дыууӕ сыхаджы кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты мӕ иу иннӕйы фӕрсы, дӕуӕн, дам, дӕ картоф куыд ӕрзади. Мӕнӕн, дам, бынтон сӕфт у. Мӕ уӕд иннӕ чи у, уый та йӕхирдыгӕй афтӕ. Мӕнӕн, дам, дзы ӕппындӕр куы ницы фесӕфт. Дыууӕ голладжы, дам, ныссагътон ӕмӕ, дам, дзы дыууӕ фӕстӕмӕ скъахтон. Емӕ дӕуӕн дӕр афтӕ ма рауайӕд. Фенӕм уӕддӕр Хуыцауӕн табу. Баксӕм нӕ уӕдӕ куыд зӕгъыс? Рацӕут, рацӕут, мидӕмӕ кӕсут. Къоста дзы куыд загъта, уӕндонӕй ныссадзын ӕхсӕлты цӕвӕг, уыгӕрдӕнтӕ дасын, мӕ риуыл бӕрӕг. Ну, хортӕ дӕр-иу карстой цӕвӕгӕй, фӕлӕ ма йын мӕнӕ мӕнӕ ардыгӕй мӕнӕ нӕм сагътой халамӕрзӕн мӕнӕйы бӕрц. Халамӕрзӕн? О, ё мӕнӕ ӕрдӕг афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ бакодтой, едын скодтой къах, ӕмӕ ардыгӕй мӕнӕ ардӕм бабастой. Цӕмӕй куы рбахкӕрдай, науӕд цӕмӕй ӕрбамбырд кӕна. Ананс хай сопал хунна. Рабындыр. Камына ардым. Хаптым. Мерфалдахтай манасырдым. Федтай? Хорз. Ба хур бакӕса, ма басурой. Уый фӕстӕ сӕ хӕрыны картоф ӕндӕр ведрайы мыггаджы картоф дӕр ӕндӕр, цӕмӕй сӕ байхын мауал хъӕуа. Ма сӕ хицӕн голджыты вӕрыс нӕ уайд? Ма сӕ хицӕн голджыты вӕрын. Ӕфсон зонут цы уый, нӕ? Галтӕ-иу куы басӕфтыгътой, уӕд ӕфсон уыдис. Мӕ раздӕр куыстой, не рхуым-иу кодтой, уӕд галтӕй хуым кодтой. Фӕстагмӕ куы нал уыди гал, уӕд бӕхмӕ рахызтысты. Хуым та кодтой дзывырӕй. Дзывыр зындӕр куыст уыди, уӕд фӕстагмӕ фӕзындис немыцӕй нӕм ӕрбахызтис гутон. Ӕмӕ-иу бафтыдтой дыууӕ галы кӕнӕ дыууӕ бӕхы. Ӕмӕ йӕ ласта ӕмӕ зӕхх иуырдӕм фӕлдӕхта. Ӕрдзӕвӕр чи у нӕ, уый мӕнӕ афтӕ цыдис, мӕнӕ афтӕ цыди. Ай дзывырӕн куы аид, мӕнӕ афтӕ, афтӕ хуым кодта. Гутон чи уый та йӕ фӕлдахгӕ кодта, мӕнӕ афтӕ. Иннӕ рӕгъдӕр афтӕ фӕлдахгӕ цыди. Ӕмӕ дзывыр афтӕ ед, къанаугонд. О, дзывыр та мӕнӕ афтӕ кодта, мӕнӕ афтӕ кодта. Ӕрмӕн хай дзывыр ӕмӕ куы ласиккой, мӕнӕ ам лӕг хӕцы. А, у, мӕнӕ рагон нывты дӕр ма куы вӕййы. О, рагон нывты. Хъӕдӕй арӕзт, нӕ? Хъӕдӕй арӕзт нӕ уыди уый? Хъӕдӕй арӕзт уыдис, фӕлӕ раз ӕфсӕн куырдалӕгон кӕй балӕвар кодта, разӕй ӕфсӕн. Ӕфсӕн, Белы хуызӕн ахӕмӕй мӕнӕ ам дзӕбӕх ед ӕмӕ хъӕдул бакодтой. Ахӕм ед уыди. Буква Z-ты хуызӕн ед дзывыр. Афтӕ цавгӕнон, нӕ стӕвдтӕ, нӕ? О, стӕвдтӕ. Лыстӕг уадз. Мер ам цал голладжы ныссагътай? Ам дыууӕ голладжы мӕрдӕг. Цас кӕйттӕ скъахыс Ермӕнӕ? Хорз аз куы вӕййы. Хорз аз куы уыди, мӕнӕ ам ӕркъахтой иумӕ 20 голладжы. Иумӕ 20? Дзӕвгар бирӕ. Хуртауӕны хуызӕн-иу уыдис хуртау. Йӕхӕдӕг та хӕрзад. Удобренитеттӕ вообще дӕр не фтауӕм. Цыма уын радзурон, ер Уӕллагкомы тыххӕн мӕ бон хой зӕгъын уынут ӕй, цӕйбӕрц хуымзӕххытӕ дзы ис. Ӕмӕ-иу Уӕлладжыры комӕй цыдысты ардӕм, Дыгурӕй цыдысты ардӕм, ӕмӕ-иу чи фӕткъуы хаста, чи къабуска, ӕмӕ-иу ивтой картофыл. Мах дын фӕткъуытӕ, сымах та картоф. Уымӕн ӕмӕ хъӕздыг зади, картоф нӕм тынг хорз зади, разы дӕр ӕмӕ разы дӕр. Херхӕфтӕ ам дӕлӕмӕ куы ацӕуай, нӕ, Ӕмӕ лӕгӕн йӕ къух куы райсай, уӕд никуы фембӕлдзынӕ дырзӕг къухыл. Кусгӕ ничиуал кӕны. Не ппӕт дӕр иууыл архайӕг стӕм ӕмӕ ӕнцондӕр бацӕрон. Иу гыццыл бакусон ӕмӕ бирӕ хца райсон. Нӕй, ӕрдзы мидӕг афтӕ куы нӕ бакусон, уӕд дын Хуыцау дӕр нӕ ратдзӕнис, ӕрдз дӕр дын нӕ ратдзӕнис. Ер чи йӕ нӕ зоны къахын куыд хъӕуы белӕй, уӕд ӕй бацамондзынӕн. Мыййаг, чи зоны, ис ахӕмтӕ, горӕты йӕ квартирӕйы чи бады мӕ чи нӕ ӕрӕхсы белӕй, уыдонӕй нӕ бацамонон. Ну, иннӕтӕ йӕ зонынц ацы хъуыддаг куыд у, уый. Ер ӕнӕуи бел куы райсӕм, уӕд мацы хуызы йӕ астӕу ӕрсадзут, уымӕн ӕмӕ картӕфтӕ лыг ныллыг кӕндзӕн. О, мӕнӕ афтӕ не губаччы кӕрон ӕрсагътай, афтӕ. О, бӕхыл ӕрхӕцыдтӕ. Ме апырх кодтай. О, та мӕ ӕрсагътай. О, кӕсынмӕ дзы ницы алыг и. Фӕлӕ мын ацы сагой та ноджы хуыздӕр дзаума, уымӕн ӕмӕ кӕмфӕндыйӕ куы садзай, уӕддӕр афтӕ уыйбӕрц нӕ лыг кӕны. О, ай астӕуӕй дӕр йӕ ауадзӕн. Ӕмӕ йӕ оппа-ма картоф схаудис. Амар кӕмӕй? Сӕрма кӕнӕ уынысӕй? Ай мыггаг нӕу. Мыггаг у, мыггаг. Ага. Стӕг у. Фӕхицӕн кодтам картӕфтӕ, уӕртӕ стӕфтам. Мӕнӕ мыггаджы карт у. Цом дӕ къӕбицмӕ бахӕссӕм. Уӕдӕ ацӕуӕм мах дӕр. Куы бакодтой хуымтӕ, уӕд-иу дзы кӕнӕ сысы конд уыди, кӕнӕ хор, кӕнӕ та мӕнӕу. Ӕмӕ карстой сылгоймӕгтӕ цӕдӕй ӕхсырфӕй. Сылгоймӕгтӕ рацыдысты ӕмӕ-иу карстой ӕхсырфӕй. Хӕсы сӕррӕстыл хӕс брост. Ӕмӕ афтӕ бынты бауагътай ӕмӕ ӕрбын. Ана, о, ӕрфедтай? О, рӕсугъдӕй дзы диссагӕй ницы и. О, мӕнӕ афтӕ йыл хӕцыс мӕ йӕ тӕккӕ бынӕй йӕ слыг кодтай, мӕ куырисы вӕрс. Афтӕ куыстой раздӕр. Мӕнӕу, сысджы, мӕ хъӕбӕрхор. Стӕй уӕд фӕстагмӕ надхор дӕр фӕзынд мӕ надхор дӕр карстой. Ну, надхор, надхор быдыр, ам хохы никуы зади, надхор нӕ цӕттӕ кӕны. Трофим, уӕртӕ ардыгӕй уынын уӕртӕ цӕндтӕ нӕ ме зӕр рагӕй ӕз дӕр ӕй хистӕртӕй фехъуыстон, ме ды хуыздӕр зондзынӕ. Уыдон, дам-иу ӕмбырд кодтой, мӕнӕ хуым кӕнынц, зӕгъгӕ, адӕм. Ермана кӕмӕ кӕсӕм, кӕмӕ кӕсӕм. Еруал иууылдӕр иу гӕппӕл дӕр нӕ уыдис ам, ӕнӕхуымгонд. Уый хуынны фӕрдыг, Ереуӕлӕуӕхӕдӕг уын у цас цӕндтӕ дзы ис, цӕйбӕрц куыст дзы уыдис нӕ фыдӕлтӕн. Мӕ-иу разӕй хъуыды кӕнын ӕмӕ-иу уалдзӕг хуым куы кодтой, уӕд-иу хъӕуӕй равзӕрстой хуыздӕр лӕгты. Сыгъдӕг йӕ фӕстаг цот кӕмӕн уыдис, зарӕг чи уыдис, ӕмӕ-иу хъӕу ӕртымбыл сты ӕмӕ-иу ӕртӕ уӕлибыхы скуывтой. Мӕ уӕд фыццаг ауӕдз акодта уыцы лӕг. Мӕ-иу скуывтой, йӕ цъӕх цӕссыг дӕ къах ӕрбавӕрдта ӕмӕ цы нӕмыг ныппарӕм, уый фӕззӕг бурзачъе лӕг куы рбахиза, уӕд ӕй хорзӕн куыд сисӕн дзаг къухӕй, бӕркад куыд бирӕ. Ӕмӕ-иу уӕдӕ дзӕвгар куы ссыди, уый хуындис куырис. Куырис. Ӕмӕ-иу кӕрдӕгӕй йӕхиуон йӕ хорӕй мӕнӕ ахӕм йӕ аздыхтой. Уый хуынди къалмӕг. Ома куырисӕй истой ӕмӕ афтӕ тыхтой, нӕ? О, куырисӕй истой ӕмӕ афтӕ тыхтой. Мӕ дӕ куырис куы бабирӕ, уӕд-иу ӕй афтӕ ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ йӕ уымӕй абастой. Куырисӕй, нӕ? Куырис йӕхимӕ. Мӕнӕ ӕрбадтӕн цу. Уый хуындис къалмӕг. Ӕмӕ дӕс куырисы хӕпп. Кӕрӕдзи сӕрыл уый хуындис бакъуал. Дӕс бакъуалы та уогӕс. Уый та уже мӕкъуылӕй стырдӕр. Мӕ-иу сӕ уӕд ластой алчидӕр йӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ раздӕр хуындис мус. Ӕрыдынӕй мах ӕз ныртӕккӕ бацамондзӕн, мӕн ахӕм мӕ ам уыдис уӕртӕ. Мӕнӕ уыцы ран. Мус. Мус. Ӕмӕ-иу байсӕрстой иуӕй, бынӕй цӕмӕй лӕгъз уа. Ӕмӕ-иу лед куыристӕ ӕрӕвӕрдтой афтӕ по кругу. Афтӕ тымбыл. Ӕвӕццӕгӕн, фондз-дӕс фылдӕр даже метры. Ӕмӕ-иу уӕдӕ бӕхтӕ бабастой цалдӕр бӕхы. Мӕ астӕуӕй уый, ӕмӕ-иу сӕ уӕд рауагътой ӕмӕ афтӕ зилдух кодтой ӕмӕ хорӕттыл хаттысты. Ӕмӕ йӕ нӕмыг чи уый хицӕн кодта, ӕмӕ-иу дзӕвгар куы рзилӕн кодтой, уӕд та-иу сылгоймаг кӕнӕ лӕг, кӕнӕ лӕппулӕг халамӕрзӕн райста ӕмӕ-иу сӕрӕй хъӕмп чи уый иуварс акодта. Афтӕ, афтӕмӕй уӕд-иу куы фесты конд, уӕд-иу ӕй дымгӕмӕ сдардтой. Фыййаг, фыййӕгтӕ уыди специально дардтой охӕн бӕлвырд фыййаг. Уый та хус кӕнынӕн ома бахус уа? Нӕ, йӕ зыгуым чи у, зыгуым, то-иу сдардтой дымгӕмӕ ӕмӕ хор бынӕй зади, зыгуым та иуварс. Ӕмӕ уый фӕстӕ фосӕн хӕринагыл лӕвӕрдтой. Доны хӕццӕ-иу ӕй сӕзмӕстой ӕмӕ йын лӕвӕрдтой зыгуым. Стӕй ма-иу ӕй ӕддӕр ныккодтой голлӕгты мӕ кӕмӕ нӕ уыди хуыссӕн, гобӕнттӕ ӕддӕухан йедимӕ-иу ӕй ныккодтой хус кӕрдӕгимӕ, фӕсал. Ӕмӕ-иу дзы скодтой гобан. Ермадӕ цафӕрсон картӕфтӕй уӕрм ӕвӕрдтой. Уӕрм дӕм и? Ис. Бавдисдзынӕ нын ӕй? Ам нӕй. Ам нӕй, нӕ? Уӕрмтӕ къахтой арф, ӕмӕ-иу ныккодтой уӕле-иу дзы ахӕм трубайы хуызӕн сӕвӕрдтой тохонайы хуызӕн, цӕмӕй йӕ тӕф ӕмӕ цы у, ӕви конденсаци иронау куыд уынӕм, нӕ зонын. Хӕдон сты дзӕбидыры цӕрмттӕ. Адон конд сты уже ӕмӕ зымӕгон уазалтӕтты куы вӕййы, уӕд ӕй дӕ къӕхты бын бакӕ, мел слӕууыдтӕ ӕмӕ дын уыдзӕн хъарм. Кӕронбӕттӕны цы зӕгъӕм, зӕхкуысты дӕсныйадмӕ гыццыл фемхиц стӕм, ӕртӕ картоф гыццыл акъахтам, равдыста нын Трофим куыд хъӕу къахын, цы хъӕу кӕнын, цы ма базыдтам, уый дын раздӕр куыристӕ куыд кодтой, ӕхсырфӕй куыд карстой, уый, куыд сӕвӕрдтой ӕмӕ сӕ бӕкъуылтӕ куыд амадтой, стӕй сӕ куыд ныннай кодтой, най та сӕ кодтой бӕхӕй, стурӕй, хицӕн-иу кодтой къалиутӕ ӕмӕ мӕнӕу. Стӕй уымӕй фӕззӕджы бӕрӕгбӕтты бакуывтой дзуӕрттӕ ӕмӕ дауджытӕн, бӕркадӕн. Мах стӕм комгӕроны, мӕнӕ ам зӕххы таудзысты картоф. Айразмӕ уыдыстӕм Дыгургомы, куыд ӕй къахынц, уый базыдтам ӕмӕ нӕ фӕзивӕг кодтам уалдзӕджы ардӕм ӕрбацӕуын. Тӕккӕ фендзыстӕм, бӕх баифтындзӕм ӕмӕ хӕххытӕ кӕнӕм, стӕй уӕд картофтӕ расаддзыстӕм. Ацы рувӕн ай ӕмбӕрзынӕн хорз у. Дзӕуджыхъӕуӕй уӕм уазӕг Сӕрмӕт мӕ ном. Сослан мӕ ном Сӕрмӕт. Емӕ хорз уӕдӕ. Уӕдӕ сцӕттӕ кодтат, гутон цӕттӕ, бӕх цӕттӕ. Бӕх цӕттӕ у. Ерма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Йӕ разӕй чи ацӕуа, уымӕ. Уымӕ цӕй афӕлварон, нӕ? Уымӕ дӕ сӕрмӕ, афӕлвар. Куыд? Мӕнӕ куыд рагъыл цӕуон, нӕ? О, рагъыл. Ӕмӕ уӕд афӕлварӕм. Мӕ бӕх сабыр у? Сабыр у, сабыр. Куыд у йӕ ном? Олег. Олег. Диссаджы ном ын и, Олег. Ирӕн ацу Сӕрмӕт. Ер йӕ къӕхтӕ баивгъуыдтой мидӕмӕ, нӕ? Ахӕцӕм. Ацу, ацу, рӕгъыл слӕу мӕ ӕмвахс хӕц йӕ уидоныл. Олег, фендтыдзӕ. Ахӕц, ахӕц, цӕуынц. Бррр, бррр, сабыр, сабыр, сабыр. Ого. Ого. Рагъыл суз, зӕххӕ суз. Олежик, Олежик, тухӕнӕй дӕ амардтон. Акс-ма. Кӕрӕдзи кӕд бамбариккам. Сӕрмӕ дарддӕр цы кӕнӕм? Уый ды куыд зӕгъай, афтӕ. Давай уӕд ӕмбӕрзӕм картоф. Ай та уал йӕ фӕллад ауадза, нӕ? Гыццыл уал суадза йӕ фӕллад. Гыццыл фӕстӕдӕр ӕмбӕрзӕм уӕд. Нинӕ, уӕдӕ зӕгъын, картоф ӕххуыс кӕнон сымахӕн айтауын. Табуафси. Ӕмӕ куыд у, куыдӕй таут сымах та? Мӕнӕ афтӕ. Алы картофы, дыууӕ картофы ӕхсӕн хъуамӕ уыйбӕрц уа. Иу дисни, нӕ? Мы билцӕ сӕвӕрӕм, картоф сисӕм, къуыртты йӕ сӕвӕрӕм ӕмӕ рауадзы билцъ. Билцъ куы рауадза, уӕд ӕй айтаумӕ тагъд ссӕуын байдайы. Кӕрдӕгӕй кӕрдӕджы разӕй фӕвӕййы ӕмӕ Мо тагъддӕр зайы, Уӕд тагъддӕр Стӕй ма фехъуыстон, ома ацы билцъ мыгӕр куы рацӕуы, уӕд нал фӕбӕззы. Ныссау вӕййы йӕ кӕронмӕ нал фӕбӕззы. Ма уӕд рӕгмӕ дӕр зайы, нӕ? Ерын йӕ тӕккӕ хорзыл у. Йӕ тӕккӕ, о, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Нӕ кӕны. Мӕ сӕ ер куыд ӕвӕрон, иугай? Иугай сӕвӕр. Мӕ мӕнӕ афтӕ. Афтӕ къухы йас, нӕ? Къухы йас. Иугӕйттӕ. Ардыги мӕнӕ афтӕ. Ага. Ауӕдӕ дын ды уыцы рӕнхъ ӕз ацы рӕнхъ. Ды та сӕ чи раздӕр фӕуа? Чи раздӕр фӕуа? Ӕмӕ уӕдӕ Нинӕ мӕнӕй чи фӕраздӕр уыдзӕн? Табуафси. Ӕрвӕрдтам сӕ уӕдӕ. Ӕвӕрӕм. Ага, хорз, хорз дын уайы. Ӕнӕуи хай дӕ зӕхх у мӕ цалӕй фӕкусут, иунӕгӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддӕгтӕ не скӕндзынӕ. Уӕдӕ колхоз цӕмӕ рауагътой? Иумӕ кусын хъӕуы, иугӕйттӕй кӕд фӕуыдзынӕ. Ермӕнӕ мын ӕххуыс кӕнынц мӕ хо, йӕ чындз, йӕ лӕппу. Мӕ иумӕ кусын байдайӕм. Уый размӕ та уыдонмӕ ныссагътам картоф. Тынг хорз. Уый мӕнӕ раздӕр зиу, зӕгъгӕ, куыд уымӕ гӕсгӕ. Зиу ракӕнынц. Мӕ хой рох кӕй кӕнӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ хой ӕвзӕр хъуыддаг у. Ацы хъӕуы нырма тынг зиу кӕнынц. Иннӕ хъӕутӕн нӕ зонын. Ам гыццыл хъӕуы кӕрӕдзи зонынц, кӕрӕдзи нымайынц. Тынг хорз хъуыддаг у, уый кӕй нымайынц, кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый. Афтӕтӕ нӕ истытӕ уайы цӕй? Куыннӕ, куыннӕ, мӕн ӕртӕккӕ фӕуыдзыстӕм куыст. Цы ма базыдтам, Нинӕ нын загъта, цӕй тыххӕй иу картофӕй иннӕ картофы хсӕн уа мӕнӕхӕй бӕрц, дис-нихины. Фӕлӕ уымӕй цымыдисагдӕр та мӕнӕ кӕсут, билцъ куы рауадзы картоф, лыстӕг куы вӕййы мӕнӕ ахӕм, уӕд, дам, уый ницӕйаг у. Уымӕн ӕмӕ дзы ницы дзы рзайдзӕнис. Ме иу бӕсты райс нӕ, ме фехсис кӕдӕм. Ӕцӕг искӕй сӕрыл ма суайӕд. Кӕннод. Ах, ма. Ах, ма. Мын афтӕ хъӕуы, Сӕрмӕт. Сослан, Ерма мын зӕгъ, бӕхыл дӕр фӕхӕцтӕн мӕнӕ гутоны фӕстӕ дӕр. Афӕлвӕрстон мӕхи. Цы раст нӕ кодтон, цӕуыл хъӕуа кусын, мӕ хуыздӕр уайа. Гъер мын Ну, бӕх бӕхыл, цӕмӕ бӕхыл лӕгъди? уидоныл хъӕуы ввахс хӕцын, цӕмӕй йӕ дзыхы мӕнӕ цы фсӕйнӕгтӕй, цӕмӕй йӕ ӕлхъивой. Мӕ цӕмӕй згъоргӕ ма кӕна, фӕлӕ йӕ уромай. Стӕл цыбыр хӕцтӕн, Ды фӕлӕ та йыл афтӕ именно йӕ даргъ уидоныл хӕцыдтӕ мӕ дыл ед кодта. А, Гӕпп мӕм уымӕн нӕ размӕ хъуыст. згъордта, размӕ Уымӕн нӕ згъордта. хъуыста, Мӕ нӕ? гӕпп дӕр кодта размӕ. Ерӕй зонд. Дӕр дӕуи хорз арӕхсыс, молодец. Мӕ гутон та. Гутон та сӕ хъуаг у. Ӕмрастыл хӕцмӕ. О, йӕ Къанау хъуыддаг цӕуы. ауадзӕймӕ йӕ куыст кӕндзӕнис, нӕ? Ну, ацы гудӕттӕ ма зӕронд гутонтӕй уыдон же адон нал сты, же рагӕй дӕр. Адон ма мӕнӕ кӕмӕдӕрты баззадысты. Хӕххон дзигло сенсей. Ӕртӕккӕ та мах картоф ӕмбӕрдзыстӕм. Оппа, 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 оппа. Мама мын зӕгъерӕй мӕ нӕ бахгӕндзыстӕм, стӕй уӕлӕмӕ куы ссӕуа, уӕд та йын цы куыстытӕ ма хъӕудзӕн? Губаккӕй хъӕудзӕни мӕ кӕрдӕг йӕ рувын. Кӕрдӕг тонын хъӕудзӕни. Ныр та куыд рувӕнӕй? Рувӕнӕй о, ӕмбӕрзӕм картоф. Ӕвзарӕм уый дӕр. Бавзарӕм. Куыст дынджыр у, та жуккы ныхмӕ хос пырх кӕнын хъӕудзӕн. Мӕ губак та? Губак фыццаг у, куыд зын афтӕ. Куыддӕр зын афтӕ. Губак. Губак. Мӕ губак та уый дӕр бӕхӕй фӕкӕнут? Бӕхӕй мӕ хӕрӕгӕй. Хӕрӕгӕй, нӕ? Нӕ къухы цы бафты, уымӕй. Бирӕ куыст ци мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ тухи ци. Ме ничи мбары, адӕмӕн сӕ фылдӕр уымӕ цӕттӕ цы не баласӕттӕ, не фыдӕбон та бирӕ. Ерӕй уынут, чи нӕ зоны, мӕнӕ картоф куыд саскыл, цас тухи дзы, нӕ? Бирӕ куыст О, йӕ ӕртӕккӕ йӕхи цӕстӕй фендзӕнис, чи йӕ нӕ зоны, уый. Бирӕ тых дзы хъӕуы, бирӕ тухи, фыдӕбон. Фыдӕбон дӕр ӕй ис схонӕн, нӕй ӕгӕр карз у, тухи. Фыдӕбон дӕр ис схонӕн, фыдӕбон дӕр дзы. Мӕнмӕ хатгай. Иу боны куыст нӕ, ам бирӕ бонты куыст дзинама. Мӕ куы зайгӕ дӕр не скӕны, куы цы, куы. Ну и афӕдзы хъӕдмӕ гӕсгӕ. Афӕдзы хъӕдмӕ мӕ уый дӕр тӕхудиаг вӕййы иуӕй-иутӕн. Зӕхх уымӕй йед у, афӕдзы хъӕд куыд ахӕссы ӕмӕ. Уый дӕр у. Мӕнӕуи исты хъацӕнтӕ, фаджыс, ахӕм исты теттӕ дӕр дзы Алцыдӕр дзы ис, ацы зӕхх ис, фаджыс теттӕ дзы ис, алцыдӕр и. Мӕ фӕсоны цыдӕр ныббадти. Цӕй хӕххон лӕг дӕн, цӕй хӕххон. Артем. Афтӕ гутонуал банцой кодтам, хӕххытӕ скодтам, картоф ныппӕрстам, хынджылӕг дӕр акодта. Мах стӕм Чермены хъӕу. Ам та нырыккон уавӕртӕм гӕсгӕ мӕнӕ нырыккон картоф садзӕнтӕй куыд садзынц, уый мах ӕртӕккӕ фендзыстут. Кӕсут ма цы нырыккон хӕдтулгӕтӕй уый. Садзгӕ дӕр сӕхӕдӕг кӕнынц, ӕрмӕст ма дзы адӕймаджы фӕхъӕуы картоф гыццыл къӕртайы ӕрвӕрын. Уымӕ йӕ хуыммӕ йӕхӕдӕг ӕппары. Тӕккӕ афӕрсдзыстӕм, аныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Ай та уын нырыккон картоф садзӕн машинӕ. Мӕнӕ афтӕ вӕрӕм картоф. Раст ӕй вӕрын? Куыд ӕнцон у, уый уынут. Нӕ гутон хъӕу, нӕ рувӕн хъӕу, нӕ ӕмбӕрзӕн хъӕу. Афтӕ мӕнӕ картоф исыс ацы къӕртаты йӕ вӕрыс, ме йӕхӕдӕг ӕппары бынмӕ, стӕй йӕ уӕд уӕртӕ уым ӕхгӕнӕнтӕ сӕхӕдӕг ӕхгӕнынц. Марат, мӕн ам ящиктӕ фенын нӕ, мӕ дзы иу 20 картофӕй фылдӕр нӕ вӕййы, мӕ сӕрвӕрут, ныппарут, мӕ та сӕ ногтӕй баивут. Афтӕ цӕмӕ у? Ацы картоф нын ӕрвыстой Уӕрӕсейы алы рӕнтӕй, цӕмӕй ныссадзӕм ӕй, мӕ сбӕрӕг уа, мах регионы цы картоф бӕззы, кӕцы сорт у хуыздӕр, уый сбӕрӕг кӕнӕм. Хъазбег, уӕдӕ ма мын зӕгъ, мӕнӕ гъер ам фӕстейы бадынц, нӕ картофы ппарынц. Ӕппынӕдзух ахӕм трактортӕй кусут? Сажалкӕтӕй хъавыдтӕ зӕгъынмӕ. Ого. Сажалкӕтӕн дӕр хуызӕттӕ вӕййынц. Уым бирӕ ныккалынц иу сорт, ме тауыс быдыр. Ай та мӕнӕ гыццыл сорттӕ сты федтай, иу ящикы 20 сӕст картоф федтам мӕнӕ. Мӕ сӕ сбӕрӕг кӕнынц, мӕ адӕм хи хъӕусӕвӕй алы картоф дӕр бӕрӕг уа. Кӕмӕй ныссагътай, ме чи сӕрвыста, уый дӕр бӕрӕг. Ай та нырыккон картоф садзыны фӕтк. Техникӕтӕ фылдӕр, мыггаджы хъӕд хуыздӕр кӕны. Уӕдӕ адӕмы дӕр уыйбӕрц тухи нал хъӕуы. Зӕнхӕмӕ ба берӕ зелуйнӕгтӕ. Севооборот дӕр соблюдать кӕнун гъӕуй. Алчидӕр раст кӕнун гъӕуй. Раст чи ку нӕ бакӕнай ести те эде операци, уӕд дин картофбӕл дӕр, йӕ урожайбӕл дӕр лӕгъузӕрдӕмӕ йӕхе ку бавдеса, е уотӕ. Мӕнӕуи гъер техникон иугонд тыххӕй сдзырдтам. Мӕ цавӕртӕй архайы? Цавӕртӕ? Афтӕ сӕ ранымайӕн у дӕ бон? Ну, вот темой сӕ ранимайдзӕн ачи будури нӕхе куд зӕгъунцӕ, Белорусӕй хумӕ кӕнӕн МТЗ-82. Ӕндӕр ӕнӕмӕ импортный трактортӕ дӕр е устуртӕ, мӕнӕ устур основной обработка, куд фӕззӕгъунцӕ, уой кӕмӕй фӕккӕнӕн, уони класс стандартӕн ӕма е ма уонӕй дӕр фӕххумӕ кӕнӕн. Фал мӕнӕ минкъий гъуддӕгтӕ мӕнӕ аразун ӕндӕртӕ цубур цӕлхитӕ кӕми гъӕуй, уони ба нӕхе Беларус МТЗ ке фӕххонунцӕ, хе уомӕй фӕккӕнӕн. Уӕдӕ та хӕххон дзигло йӕхи зӕххы куысты дӕр афӕлвӕрста.